ahahahah tira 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 dai dai tira tira dai tira ah no forza tutte e due che guarda dai tira guarda non è niente oh si dai dai tira tira ahahah ahahah ma che c'è sto di cazzo che sono ahahah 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 che si incazzano eh si eh dai tira tira ahahah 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 ma che c'è sto di cazzo ahahah dai dai tira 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 ahahah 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 c tanto lo metto su ferri no non ce l'ho ahahah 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 c'eto siamo forti. dai ecco su minchca c'è seduto il mio ahahah insง вам ahahah a la città su ciccio su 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 ciccio su su tira tira ciccio su mi fanno riesci a dare mi fa male mi fa male chi si spinge eh mi fa male su ciccio su Ehi Leo, tira, tira! Tira Leo, tira! Tira Leo, tira! Bravo! Tira Leo, tira! Eh eh! Ehi! Ego! Basta! Poi diventano truffa! Finchia!